Pini an ke angthek nangklanglelo. Neli kaita kepuver alam abang lahelo. Ha, Bihari pen areng sothlilo. Non. Bihari pen areng sothlilo Karbi atum. Chetherak nangji alam, council aphan kelang phlot. Karbi Anglong a council aphan kelang phlot. Hai. Ke nanglitum theklong phronglo. Chetherak ta meme, jinso ta meme. Non Bihari, non Bihari atum areng sona Karbi aphan areng pasu nangcheng-etlo. Ako non Bongali atum pai ako areng pasu aphan ako chesik bomlilo. Lasi nanglitum aphan kaike ta neli, aphrang ta neli nangthanver alamlo. Ako anuttin a-Karbi ta chinilo. Non ekdom Karbi akhei atum aphan nangkelang rop. Non het jong Dokmoka along ta arloso pimar aphan nangthengpi rang, nangthengpi ret, nangthengpi retlo. Ami lumbong ekdom ajuta muja pen nangkesak. Anta Karbi atum non ta dothu klip chetherak me alam la. Ako pini ta ako lason a-case nanglelelo. An. Non, ako kevang non aphrang kevang alongsi kevangji si helang si ong la. Non aphrang kevang helang si ong la. Theklong phronglo Karbi atum, anuttin Karbi theklong phronglo. Neli ke, neli ta nanglitum aphan chethan-etlo, kephovek abang pulo. Kephovek abang pulo. Non pini Bokajan kali. Bokajan, pini Bokajan nangpholo, Sukhanjan nangpholo. Non Bokolia nangphola. Non Mailu Kheroni nangphola. Borlangpher nangphola. An, kechang Bihari atum. Lasi, don atum, neli kaike ta kepuver alam abang ke lahenlo. Kachingrum nangji aporlo. Karbi atum aphan nangkelang rop ahut ke, non ason son ke, mane, kechokche ke Karbi atum pu ke nangpudunlo ma dolang. Lake taxation a-department kechokche pu atum ta dothulang. Komane Karbi atum ta lapu aning dothulang. Latum si kechokche le pu ason atum ta do kipu atum ye abang dothuji ta hai. Ida me non pini arni an abang chetherak meme alam. Ining dak ekdom ining chipur pin. Ining chipakang ekdom. An, an. Lo, jo. Lasi ekdom ining oi meme. Ining duk meme. Chetherak meme. Ekdom chetherak. Ekdom hang api api pin, pin. Ano non keklem Bihari atum nangtang na. Non aphrang si ongthulang don atum lake. Nangkelang plot council atum aphansi, council along kam keklem atum aphansi nangkelang plot la ta taxation department atum nangkelang plot, council aphan nangkelang plot avelu ave pin ke chetherak meme alam. Lasi nanglitum matha-ik tha. Kopilo nangmatha, nanglitum matha-ik tha lapen ako ining ejang ke-ong alam ke karjulong pen, ba chetheklong pen. An nangtang nak lo. Bangso atum ta. Anta Bihari, Bihar pen ako kam keklem atum aphan Bihar nangroi bom nang arnivang. Ekdom a-truck, truck a-platoon, platoon kevang. Neli penang theklonglo. Non ta vanbom. Vanbom. Dak pen tibok het. Dak adung arai atum kam choklem longle. Non Bihar pen nala le mukha atum vanthubom. Arnivang ke lapu chejeng ron, nangchejeng toi, nangchejeng toi lo ba. Si, don atum. Chetherak meme la. Neli la-ansi ningje chotpo pini abang ke.